nurka võitleja Eestist Roman Kohverja. Riigisiseses nurgas on 25-aastane Otso Tšõmmi eestvedaja Leedust 172 cm pikk, pidanud 10 matši, nendest 10 5 võitu ja 5 kaotust. Hasan Harjov. Riigi punases nurgas 18-aastane Fighting Group Konkiro esindaja Eestist 167 cm pikk, pidanud 5 matši, nendest kõik võitnud, endine juunioride Euroopa meister Roman Kohverja. Ja Michael Leia. Ja alanud on 4 mehe turniiri teine poolfinaal. Eesti esindaja noor klubist Konkiro. Konkiro võitlejad on alati jäänud silma oma hea baasi tõttu, liiguvad hästi. Vaatame, kuidas noor võitleja siis kogenud vastasega hakkama saab. Leedu võitleja Hassan on siis pidanud ka ühe matši Mirko Moisare vastu, et kogemust mehel on. Ja Eesti võitleja siis hästi tabas sisse tulemise ära. Mõlemad mängivad hästi oma liikumisega, üritavad siis välja petta vastaselt midagi. Tekitada avanguid siis. See siit hüppega üritus Eesti võitleja poolt. Kui siin hetkel tundub, et nagu actionit on vähe, siis tegelikult mehed võitlevad distantsi pärast ja üritavad oma liigutustega, petteliigutustega, ähvardustega siis tekitada vastases lahtiseid auke, kuhu siis lüüa siit jalalöögi üritus leeduka poolt. Väike austusavaldus üksteisele ja siit pöördega löök. Et jah, et sellist üksikut jalalööki ja sellist pöördega lööki on nagu suhteliselt keeruline eraldi kohale viia, kuna see on eemalt juba näha. Ja siit hüppega põlvelöögi üritus eestlase poolt ja siit põlvelöök klinčist.
ja mõlemad mehed otsivad ennast, otsivad auke vastase kaitses, aga otseselt sellist midagi ohtlikku keegi veel teinud ei ole ja leidnud seda lahendust oma vastase vastu. Ja esimene raund on sellega läbi. Ja teise poolfinaali teine raund, et vaatame, mis nõuandeid mehed nurgas said ja kas nad suudavad ka seda realiseerida. Tundub, et Kailov on liikumist vähesemaks võtnud ja pigem rõhub kontra peale. Ilus põllele klinčist, aga Eesti võitlejal oli käsi ilusti kaitse sees. Ja ilus high kick siit, napilt oleks tabanud. Ja mehed otsivad üksteist ikka endiselt. Tõenäoliselt jälgib põnevusega Ott ka seda matši, kelle finaali vastane siis siit kas selgub, et eelis on juba Otil olemas. Mehed on juba ühe raundi pidanud, et Ott lõpetas värskemana. Aga jah, Konkiro võitleja poolt ootaks rohkem pette liigutused sisse-välja liikumist, et minule hetkel siit vaadates tundub, et initsiatiivi on Kailov enda kätte saanud praegu. Kontrollib seda matši tempot ja teeb ka paremaid, puhtamaid tabamusi. Ja siit jällegi low kick ilusti tabas. Puhas punkt kirja. Tempo küll rahulikum, aga löögid on konkreetsed ja tabavad. Ja Konkiro võitles proovis hüppega jällegi alustada, aga seda hoovõttu on juba nagu eemalt näha ja Kalilov hästi tabas selle ära ja peatas rünnaku juba eos. Ja siit otselöögid on ka hästi leedukas käima saanud, et rikub Eesti võitleja mängu sellega. Ja siit parem sirge tabab ilusti läbi kaitse. Ja võiks öelda, et Kahilov on ennast leidnud siin teises raundis. Eestlane veidikene kaotanud ennast või polegi leida suutnud. Ja jällegi siit vaadates tundub, et see raund võiks minna siinsesse nurka.
ja kohe-kohe on algamas siis Neljamehe turniiri teise poolfinaali viimane raund, kus siis loodetavasti selgub selle raundi jooksul siis teine finalist. Conquiro võitleja on rohkem liikuma hakanud, Pette liigutused hästi töötavad, aga sealt oleks vaja konkreetset rünnakut ka otsa panna. Ja Pette liigutused, aga konkreetne rünnak läheb ära ja siis leedukas tabab hästi selle Pette liigutused ära, liigub eest ära ja teeb oma rünnaku sinna hoopis otsa, et nii-öelda kavaldab omakorda Eesti võitleja veel kord üle ja hästi tabab see pikkade käte otsas, et kui käelöögid tabavad niimoodi, kui nad on täiesti välja sirutanud, siis on löök ka kõige tugevam. Ja hästi peatas siin leedukas löögi ja klintsist üks põllelöök on klintsist nii-öelda haardest, ka ühe reeglitega on lubatud. Ja pöördega löögi üritus, aga siit nüüd tahaks näha eestlase poolt agressiivsust rohkem, et praegu on küll see hetk, et kus kõik või mitte midagi. Aga hoopis tuleb oma rünnakuga edasi leedukas. Ja leedukas väga enesekindlalt ja kontrollitult otsib oma võimalusi, et mingit rapsimist ei ole. Ja siit jällegi hästi otse jalalöökidega, kes hoiab distantsi, leedukas. Ja 10 sekundit on jäänud finaalmatši või finaalraundi lõpuni. Siit Kahil oli veel üks hea tabamus. Ja matši võit punktidega sinisesse nurka ja Hasan Halilov, Leedu.